La lame effleura ma peau. Froide et impitoyable. Tandis que les lumières de Paris scintillaient au loin comme des étoiles moqueuses. Je vis Julien dans l'ombre de mon esprit. Son sourire espiègle. Ses mains qui m'avaient tenu si fort. Et un sanglot me traversa au pas de regret. Mais de rage pure contre l'homme que j'étais devenu sans lui. Puis, comme un éclair. Ces mots résonnèrent, Alex. Le monde est plus grand que nos peurs. Et je lâchai le couteau. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Sachant que cette nuit marquerait non ma fin, mais l'aube d'une vie que je n'avais jamais osé imaginer. Je m'appelle Alexandre Laurent. 28 ans. Un Parisien pur jus. Né dans le 13e arrondissement où les odeurs de baguettes fraîches se mêlent aux klaxons incessants. J'avais toujours été ce garçon discret. Le fils modèle d'une famille bourgeoise de Montmartre. Avec un père architecte aux moustaches impeccables et une mère professeure de littérature qui citait Victor Hugo à table. Julien était entré dans ma vie comme un ouragan 3 ans plus tôt. Lors d'une soirée arrosée dans un bar caché du Marais. Il avait 30 ans. Originaire de Lyon mais transplanté à Paris pour son job de graphiste freelance. Avec des yeux verts perçants et une barbe naissante qui grattait juste assez pour me faire frissonner. Notre amour avait été un feu d'artifice, passionné. Imprévisible. Consumant tout sur son passage. Nous rions jusqu'aux petites heures dans les cafés enfumés de Saint-Germain. Nos corps entrelacés sous les draps froissés de mon petit appartement haussmannien. Ignorant le monde extérieur qui nous jugeait en silence. Mais les ruptures ne sont jamais propres. Surtout quand l'amour se mue en poison. Julien avait commencé à s'éloigner 6 mois avant cette nuit fatidique. Invoquant le poids de nos différences lui. L'artiste libre qui voyageait en van à travers la Provence. Moi. L'employé de banque coincé derrière un bureau vitré dans la Défense. Comptant les heures jusqu'au week-end. Tu te perds dans la routine. Alex? M'avait-il dit un soir d'automne pluvieux. Alors que les feuilles mortes collaient à nos semelles sur les pavés mouillés de la rue de Rivoli. Et moi? Je ne peux pas te suivre là-dedans. Les disputes s'étaient envenimées, accusations de jalousie. De lâcheté? De ne pas oser être nous-mêmes dans une ville qui tolérait à peine nos baisers volés. La nuit de la rupture. Dans notre café préféré près de la Bastille. Il avait posé sa tasse de café noir et avait murmuré « C'est fini ». Mais souviens-toi, je t'ai montré qu'il y a un monde entier pour des gens comme nous. Ces mots, prononcés avec une tendresse qui brisait le cœur, avaient été le dernier fil reliant nos âmes. Les jours suivants furent un brouillard de whisky bon marché et de nuit blanche. Où je hantais les rues de Paris comme un fantôme. Le Marais. Ce quartier vibrant de couleurs arc-en-ciel me semblait soudain hostile. Ces vitrines de boutiques LGBTQ+, me renvoyant mon reflet brisé. J'évitais les amis communs. Ces complices de nos soirées dansantes au Cox Bar. Où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Ma famille. Ignorante de ma vérité profonde, j'avais toujours été le fils parfait, l'hétéro aux apparences ne remarquait rien. Où feignait l'aveuglement. Seule Élise. Ma sœur cadette de 25 ans. Étudiante en art à la Sorbonne et la seule à savoir pour Julien. Osait m'appeler. Alex? Reviens à la vie. Me suppliait-elle lors de nos promenades forcées le long de la Seine. Son foulard volant au vent comme un drapeau de rébellion. Élise était cette bouffée d'air frais. Une lesbienne assumée qui organisait des ateliers queer dans des squats de Belleville. Avec ses cheveux teints en bleu électrique et son rire contagieux qui défiait les normes. C'est elle qui me traîna. Un soir de novembre frisquet. À une exposition clandestine dans une galerie abandonnée du 9e arrondissement. Tu as besoin de voir autre chose que tes regrets. Insista-t-elle en me poussant dans la file d'attente.
Ou une foule bigarrée aux drag queens en plumes extravagantes. Activistes tatoués. Couple non-binaire main dans la main au bourdonnet d'énergie. L'air était chargé d'encens et de peintures fraîches. Les murs couverts de toiles abstraites évoquant des corps entrelacés dans des explosions de couleurs. Au centre de la salle, une installation interactive, un miroir géant où les visiteurs projetaient leur peur sur un écran, transformé en motifs lumineux. Je m'approchai, le cœur serré, et murmurai, perdu sans lui. L'écran s'illumina d'un tourbillon bleu-vert, comme les yeux de Julien. Et une voix synthétique répondit, la perte est le berceau de la Renaissance. C'est là que je le vis pour la première fois, Théo. 26 ans. Un Breton pur souche fraîchement arrivé à Paris pour ses études de cinéma à la FEMI. Avec une tignasse rousse ébouriffée et des frecles saupoudrées sur un nez retroussé. Il se tenait devant une toile représentant deux silhouettes embrassées sous un arc-en-ciel fracturé. Son profil éclairé par les néons roses. Théo était transgenre. En transition depuis 2 ans. Et son corps mince. Androgyne. Marqué par les cicatrices discrètes de son voyage lui irradiait une authenticité qui me coupa le souffle. Il se tourna vers moi. Ses yeux marrons chaleureux comme un feu de camp. Et sourit, cette pièce parle de rupture qui sauve. Tu sais? Comme si l'univers conspirait pour nous pousser vers ce qu'on est vraiment. Sa voix. Douce avec un accent breton chantant. Portait une vulnérabilité qui faisait écho à la mienne. Nous parlâmes des heures. Ignorant la foule qui s'éclaircissait. Théo me raconta son arrivée à Paris. Fuyant un village côtier où sa famille pieuse l'avait rejeté après son coming out. J'ai perdu mes parents. Mais j'ai gagné une tribu ici. Dit-il en désignant la galerie d'un geste ample. Il vivait dans un colloque queer à Ménilmontant. Un immeuble délabré transformé en havre d'artistes. Où les nuits étaient rythmées par des jam sessions et des débats enflammés sur l'identité. Julien m'avait autrefois emmené dans des lieux similaires. Mais avec Théo. C'était différent, pas de passé pour hanter. Juste un présent pur. Chargé de possibilités. Quand la galerie ferma. Il proposa, viens. On marche jusqu'au canal Saint-Martin. J'ai besoin d'air. Et toi? Tu as l'air d'un bateau en détresse. Les quais du canal. Bordés de saules pleureurs et de barges éclairées. Devint notre premier refuge. Nous nous assîmes sur un banc graffité. Partageant une bouteille de cidre breton que Théo avait sortie de son sac à dos usé. Julien m'a appris à embrasser sans honte. Avouez-je. Les mots coulant comme un vin trop fort. Mais après lui. Je me sens vide. Théo posa sa main sur la mienne. Un geste simple qui envoya des étincelles le long de mon bras. Les ex sont des guides. Pas des chaînes. Il t'a ouvert une porte, à toi de la franchir. Ses doigts. Chaud et calleux d'avoir tenu des caméras des nuits entières. Me rappelèrent que le toucher pouvait guérir autant qu'il blessait. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Théo m'entraîna dans son monde, des projections underground au cinéma du Panthéon. Où des films queer indépendants dépeignaient des amours interdits et des révoltes intimes, des manifs pour les droits trans le long des Champs-Élysées. Où les slogans ni homme ni femme. Juste nous vibraient dans l'air chargé de gaz lacrymogènes. J'y découvrais une Paris que Julien n'avait effleurée qu'en surface non plus le marais touristique. Mais les recoins militants de Barbès. Les fêtes clandestines dans des usines désaffectées de Pantin. Où les beats électro se mêlaient à des cris de libération. Théo, avec sa caméra toujours en bandoulière, filmait tout, mes doutes, mes rires timides. Les cicatrices que nous portions tous deux comme des médailles invisibles. Pourtant, le passé ne lâchait pas prise. Un soir,
Alors que nous dansions collés serrés dans un club du Sentier. La musique pulsant comme un pouls affolé. Je revis Julien. Il était là. Au bar. Entouré d'amis. Son nouveau flirt, un jeune Allemand tatoué nommé Lucas, pendu à son bras. Nos regards se croisèrent à travers la fumée. Et le temps s'arrêta. Julien s'approcha. Son parfum familier au bois de santal et tabac me frappant comme un uppercut. Alex. Tu rayonnes. Murmura-t-il. Les yeux brillants d'une émotion contenue. Théo, sentant la tension, s'éclipsa discrètement, me laissant face à l'homme qui avait failli me détruire. Je suis désolé, dit Julien. Sa voix rauque par-dessus le basse. J'ai fui parce que j'avais peur. Peur de t'aimer assez pour changer ma vie. Les mots que j'attendais depuis des mois. Mais trop tard. Je sentis la colère monter, mêlée à une tendresse résiduelle qui me nouait la gorge. Tu m'as brisé. Mais tu m'as sauvé aussi. Grâce à toi. J'ai trouvé ça. Je désignais Théo au loin, qui discutait animément avec un groupe de draps. Julien hocha la tête, un sourire triste aux lèvres. Alors? Va. Vis ce monde que je t'ai promis. Il m'embrassa la joue. Un adieu fraternel. Et disparut dans la nuit. Me laissant avec un vide comblé par une certitude nouvelle, l'amour n'était pas possession. Mais propulsion. Théo revint. Ses yeux scrutateurs. Tout va bien, demanda-t-il. Sa main effleurant mon dos. Mieux que jamais. Répondis-je. Et je l'attirai contre moi pour un baiser vorace. Salé de larmes et de cidre oublié. Ce fut le début d'une danse plus profonde. Où nos corps apprenaient à se lire comme un scénario inachevé. Chez lui. Dans l'appartement aux murs couverts de polaroids, lui enfant sur une plage de galets. Lui adolescent rebelle avec des amis perdus. Nous nous déshabillâmes lentement. Explorant chaque courbe avec une révérence presque sacrée. Théo me montra ses marques. Les lignes fines où la chirurgie avait redessiné son torse. Et je les embrassai comme des cartes au trésor. Tu es beau. Chuchotai-je. Et pour la première fois. Je le crus pour moi-même aussi. Mais la kermesse ne dura pas. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul. Et avec lui vinrent les ombres. Ma famille organisa un dîner de Noël traditionnel dans notre maison de famille à Neuilly. Avec dinde rôtie et chants carolingiens forcés. J'y allais. Théo à mon bras à notre première sortie officielle. Son écharpe arc-en-ciel nouée avec des filles. Mon père. Henri. Un homme de 60 ans aux tempes grisonnantes et au costume impeccable. Fronça les sourcils dès l'entrée. C'est qui? Celui-là, grogna-t-il à ma mère. Claire? Qui feignit un sourire crispé en servant l'apéritif. Élise. Allié fidèle. Couvrit le malaise en racontant ses dernières expos. Mais la tension monta comme une marée. Au dessert. Ça explosa. Père claqua son couteau sur la table. Les yeux flamboyants, Alexandre. Qu'est-ce que c'est que cette mascarade? Un homme avec un garçon comme lui? Dans ma maison? Théo se raidit. Sa main serrant la mienne sous la nappe. Mais je me levai. La voix tremblante de fureur contenue. C'est pas une mascarade. Papa. C'est ma vie. Et Théo est l'homme que j'aime. Les mots, prononcés pour la première fois devant eux, libérèrent un torrent.
Mère pleura en silence, évoquant les ragots du quartier, tandis que Père hurlait sur les valeurs françaises traditionnelles. Élise intervint. Son bleu électrique flamboyant, l'amour n'a pas de genre. Et Paris n'est pas un musée figé. Théo, d'une voix calme mais ferme, ajouta, je ne suis pas un garçon. Monsieur. Je suis Théo. Et j'aime votre fils pour qui il est vraiment. Le dîner se termina en chaos, assiette balayée. Porte claquée. Dehors. Sous la neige fine qui saupoudrait les allées bordées de sapins. Théo et moi marchâmes en silence jusqu'à la ligne 1. Le métro nous avalant comme un ventre bienveillant. Je suis désolé. Murmurai-je. La gorge nouée. Il s'arrêta. Me prit le visage entre ses mains froides. Ne le sois pas. C'est leur peur. Pas la nôtre. Et toi? Tu as été courageux. Ce soir-là. Lové dans mon lit. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, de ses peurs d'être vu comme l'autre. De mes doutes sur ma masculinité fragile. L'intimité naquit non dans la passion, mais dans la vulnérabilité partagée. Un pont fragile sur l'abîme. Le printemps ramena la vie. Paris fleurissait en explosions roses de cerisiers le long des boulevards. Et avec lui, notre amour s'épanouit. Théo décrocha une bourse pour un court-métrage sur les identités queer en exil. Et je quittai mon job étouffant pour rejoindre une ONG aidant les jeunes LGBTQ+ en banlieue. Julien réapparut sporadiquement. Comme un fantôme bienveillant, un café partagé rue des Abbesses. Où il nous encouragea, une carte postale de Provence. Avec les mots « fier de toi ». Il avait trouvé sa paix avec Lucas. Et sa joie contagieuse me confirmait que les ruptures pouvaient être des cadeaux déguisés. Un soir de juin. Sous les feux d'artifice de la fête de la musique. Théo me demanda en mariage non pas avec un anneau, mais avec une caméra chargée de nos souvenirs filmés. Veux-tu être mon co-réalisateur pour la vie, rit-il. Ses yeux pétillants. Je dis oui. Et nous dansâmes au milieu de la foule déchaînée place de la République. Nos corps fusionnant au rythme des tambours. La Renaissance n'était pas une ligne droite, mais un labyrinthe de chutes et de sauts. Où l'ex m'avait poussé du bord. Et l'amour nouveau m'avait appris à voler. Pourtant, le climax arriva comme un orage d'été. Théo apprit que sa transition hormonale causait des complications aux migraines lancinantes. Vertige qui le clouait au lit. Et si je ne suis pas assez fort pour nous, confia-t-il un après-midi pluvieux. Dans notre nouvel appartement de la butte aux cailles. Au mur tapissé de ses storyboards. La peur me rongeait, et si je le perdais? Comme Julien? Mais au lieu de fuir, je restais, veillant ces nuits, cuisinant des bouillons de légumes comme ma mère autrefois. Nous sommes plus forts ensemble, lui dis-je, traçant les veines de ses bras avec mes lèvres. Les médecins de l'hôpital Saint-Louis, avec leur efficacité bourrue, ajustèrent le traitement. Et Théo émergea plus résili. Son film sélectionné au festival Chéri Chéri. La projection fut magique, dans la salle obscure du Forum des Halles. Notre histoire inspirée de nos vies entrelacées toucha des centaines d'âmes. Des applaudissements tonitruants. Des embrassades larmoyantes. Julien était là. Au premier rang. Avec Lucas. Et nos regards se croisèrent dans un clin d'œil complice. Dehors. Sous les néons clignotants. Théo et moi marchâmes vers l'avenir. Main dans la main. Paris nous enveloppant de sa lumière éternelle. Aujourd'hui. 2 ans plus tard.
Nous vivons une vie tissée de couleurs, voyage en train vers la Bretagne pour voir la mer que Théo aime tant. Dîner avec Élise et sa compagne. Un jardin secret sur le toit où poussent des lavandes. Julien est un ami distant. Un rappel que les amours passés forgent les présents. La rupture m'a brisé. Oui. Mais elle m'a reconstruit au plus authentique. Plus aimant. Dans ce monde nouveau. Je ne suis plus perdu, je suis chez moi. La brume matinale enveloppait la tour Eiffel comme un voile de soie. Et je marchais seul sur les quais. Le cœur encore alourdi par le poids de l'absence. Julien avait emporté avec lui non seulement nos promesses, mais aussi une part de moi que je croyais indestructible. 28 ans. Et voilà que je me sentais redevenir l'adolescent timide qui cachait ses premiers baisers volés derrière les gradins du lycée Henri IV. Paris. Ma ville bien-aimée. Me semblait soudain un labyrinthe hostile. Ses avenues haussmanniennes résonnant d'échos moqueurs. Comment avait-il pu partir ainsi? Après m'avoir murmuré tant de « je t'aime » sous les étoiles de Montmartre, je m'arrêtai au Pont-Neuf, où les amants accrochent leurs cadenas rouillés, et fixaient l'eau trouble de la Seine. Un souvenir surgit. Vive comme une lame, notre première nuit. Dans un hôtel minuscule de Montparnasse, où il avait tracé des constellations imaginaires sur ma peau nue. Tu es mon univers. Alex? Avait-il susurré, ses lèvres effleurant mon cou. Et maintenant? Un vide cosmique. Mon téléphone vibra à un message d'Élise, soirée ce soir. Obligatoire. Ne me fais pas venir te chercher. Je souris faiblement. Ma sœur. Cette tornade de 25 ans aux convictions inébranlables ne tolérerait pas ma léthargie plus longtemps. La galerie était un antre de chaos créatif. Niché dans une ruelle oubliée du 9e. Où l'odeur de térébenthine se mêlait à celle du vin rouge bon marché. Élise m'y traîna. Son bras crocheté au mien comme une ancre. Regarde autour de toi. Ordonna-t-elle en balayant la salle d'un geste théâtral. Des artistes queer. Des poètes en herbe. Des âmes errantes comme la mienne. Et là, devant le miroir interactif, Théo. Ses cheveux roux capturaient la lumière comme des flammes. Et quand il se tourna, son sourire fut une étincelle dans l'obscurité. Nous parlâmes d'art, de rupture, de la ville qui nous mâchait et nous recrachait. Paris est une amante cruelle, dit-il. Son accent breton roulant comme des vagues. Mais elle récompense ceux qui osent plonger. Je hochai la tête, hypnotisé par la façon dont ses mains gesticulaient. Expressive. Vivante. Quand la nuit avança, il proposa le canal. Et je suivis, comme attiré par un courant invisible. Sur le banc, sous les lumières tamisées des péniches, le cidre coula. Et les mots aussi. Je lui confiai tout, Julien. La lame contre mon poignet. La peur viscérale d'être seul dans ce monde qui tolérait à peine mon existence. Théo écouta. Sans juger. Ses yeux reflétant une compréhension profonde. J'ai perdu ma famille pour être moi. Avoua-t-il à son tour. Mais j'ai gagné la liberté. Et toi? Tu la mérites aussi. Sa main sur la mienne fut le premier pas vers la guérison au chaud. Rassurant. Prometteur. Les jours devinrent des semaines de découverte. Théo m'initia à ses rituels, un café au lait chez un torréfacteur caché de la rue de Bretagne. Suivi d'une balade à vélo le long du canal de l'Ourcq, où les graffitis criards racontaient des histoires de résistance.
Il filmait sans cesse moi riant à une blague stupide. Moi fixant l'horizon avec mélancolie. Tu es photogénique dans ta douleur. Taquina-il. Et je rougissais. Oubliant presque le fantôme de Julien. Mais le passé est tenace. Lors d'une projection au Panthéon. Un film sur des amours transatlantiques. Je sentis son regard avant de le voir. Julien. Au fond de la salle. Seul ce soir-là. Après le générique. Il s'approcha. Hésitant. Alex. Tu sembles différent. Plus. Toi. Sa voix. Cette voix qui hantait mes rêves. Me fit chanceler. Nous sortîmes fumer une cigarette interdite sous le porche. La pluie fine nous isolant du monde. Je regrette. Murmura-t-il. Pas la rupture. Mais la façon dont je t'ai laissé. Les larmes vinrent. Chaudes. Libératrices. Tu m'as sauvé en partant. Répondis-je. Parce que sans toi. J'aurais jamais rencontré ça. Je pensais à Théo. Attendant dehors avec Élise. Nous nous embrassâmes non pas d'amour. Mais d'adieu. Un baiser fraternel. Chargé de gratitude. Julien s'éloigna dans la nuit. Et je rejoignis Théo. Le cœur plus léger. Prêt pour l'aventure, demanda-t-il. Son sourire espiègle. Toujours. Mentis-je. Sachant que l'aventure ne faisait que commencer. L'hiver mordait Paris de ses crocs glacés. Transformant les fontaines en sculptures de givre et les rues en patinoires traîtresses. Théo et moi avions élu domicile dans un studio exigu de la Goutte d'Or, où les murs suintaient d'humidité mais vibraient d'amour naissant. Chaque matin, je me réveillais au son de son rire étouffé, alors qu'il bidouillait sa caméra sur la table bancale. Aujourd'hui, on filme les marchés, annonçait-il. Ses yeux pétillants de projets fous. Les étals du marché d'Aligre. Avec leurs fromages odorants et leurs légumes torsadés. Devenaient nos plateaux, lui derrière l'objectif. Moi posant maladroitement avec une botte de radis. Feignant l'extase culinaire. Mais sous cette idylle, les fissures apparaissaient. Théo cachait ses migraines derrière des sourires forcés. Et je surprenais ses mains tremblantes quand il ajustait ses lentilles. C'est rien. Balayait-il d'un geste. Juste le stress du film. Je n'insistais pas. Craignant de briser la bulle fragile que nous avions tissée. Au lieu de ça, nous plongions dans la nuit parisienne, une soirée poésie au Nouveau Théâtre de Montreuil. Où des voix queer déclamaient des vers sur l'exil et le désir, une marche au flambeau pour la journée mondiale contre l'homophobie. Le long des boulevards déserts. Où les slogans « Amour sans frontières » résonnaient comme des prières. Élise devint notre ancre. Lors d'un brunch dominical dans son squat de Belleville. Entourée de ses artistes excentriques, une peintre non-binaire aux dreads multicolores. Un musicien queer aux piercings étincelants. Elle nous confronta gentiment. Vous êtes mignons. Tous les deux. Mais arrêtez de jouer au héros solitaire. Parlez-vous. Théo rougit. Avouant enfin, les hormones. Elle me bouffe de l'intérieur parfois. Je pris sa main. Le cœur serré. On affronte ça ensemble. Comme tout. Le dîner de Noël chez mes parents fut le catalyseur. Neuilly-sur-Seine. Ce bastion bourgeois aux portails codés et aux jardins impeccables. Nous accueillit comme des intrus. Père. Avec son cigare éternel.
toisa Théo d'un œil suspicieux dès le seuil. Et celui-ci? C'est quoi? Un collègue? Mère? Ampère les tailleurs Chanel. Offrit un sourire figé en servant le foie gras. Élise. Ma sauveuse. Détourna l'attention avec des anecdotes sur ses expos. Mais l'air crépitait de non-dit. Au moment du fromage. Père explosa. Alexandre. Tu ramènes ça chez nous? Un travesti? C'est une insulte à tout ce qu'on a bâti. Le mot? Craché comme un venin. Figea la table. Théo pâlit. Sa fourchette cliquetant contre l'assiette. Je bondis. La voix tonnante, c'est l'homme que j'aime. Papa. Et Théo est transe. Pas un monstre. Si tu ne peux pas l'accepter. C'est toi qui es perdu. Mère sanglota. Évoquant le qu'en dira-t-on. Tandis qu'Élise ripostait, l'amour est plus fort que vos préjugés. Henri. Réveille-toi. Théo se leva dignement. Sa voix claire comme un glas, Monsieur Laurent. Je ne cherche pas votre approbation. Juste une chance de rendre votre fils heureux. Père balaya l'air d'un geste rageur. Et nous partîmes. Le froid nous giflant comme une sentence. Dans le RER bringue-ballant. Théo s'effondra contre mon épaule. Je suis désolé d'avoir gâché Noël. Non. Murmurai-je. L'embrassant sur la tempe. Tu as sauvé le mien. Cette nuit-là. Dans notre lit étroit. Nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle au pas de feu consumant. Mais de braise durable. Forgée dans l'adversité. Ces cicatrices sous mes doigts n'étaient plus des mystères. Mais des témoignages de courage. Je t'aime. Souffla Théil au creux de mon oreille. Et pour la première fois. Je crus que c'était réciproque sans ombre. Le printemps effaça les gelées. Et avec lui. Les doutes. TOS court-métrage prit forme, renaissance inattendue. Un récit poétique sur des âmes queer naviguant les tempêtes de l'identité. Je l'aidais au scénario. Nos soirées rythmées par des débats passionnés autour de pizzas froides et de vins de table. Julien envoya un mail encourageant, montre-leur qui tu es devenu. Alex. Je suis fier. Ces mots, simples, scellèrent notre paix. Une après-midi ensoleillée. Au parc des Buttes-Chaumont. Théo me montra les rushs. Sur l'écran de son laptop. Notre histoire se déroulait, une silhouette brisée sur un pont. Puis une danse libérée sous les étoiles. C'est nous? Dit-il. Les larmes aux yeux. Je l'embrassai. Le goût du sel sur ses lèvres. Et c'est juste le début. L'été s'installa à Paris comme un amant langoureux. Les terrasses des cafés débordant de rire et de verres de rosé frais. Théo et moi. Inséparables. Arpentions la ville comme des explorateurs redécouvrant leur terre. Une escapade à Versailles. Où nous nous faufilâmes dans les bosquets secrets de le nôtre. Nous baisant contre un if centenaire. Le soleil filtrant à travers les feuilles comme une bénédiction païenne. Ici, même les rois cachaient leurs amours. Murmura-t-il. Son souffle chaud contre ma nuque. Mais la joie portait ses épines. Les migraines de Théo s'espacèrent. Mais pas les nuits où il se réveillait en sueur. Hanté par des cauchemars de rejet. Et si on me voit comme un imposteur, confiait-il. Blotti contre moi dans l'obscurité. Je le berçais. Racontant des histoires de ma propre enfance aux les garçons du quartier que j'espionnais en secret.
Les magazines porno cachés sous le matelas. Nous sommes tous des imposteurs jusqu'à ce qu'on se révèle. Répondais-je. Et il riait. Un rire fragile qui guérissait mes propres blessures. Élise organisa une soirée renaissance dans son atelier, ballons arc-en-ciel. Cocktail fluo. Une playlist de queer en thème qui faisait vibrer les vitres. Julien fut invité au Parel. La traîtresse bienveillante et arriva avec Lucas. Son allemand au sourire contagieux. La tension initiale fondit dans les toasts à Alex. Qui a transformé la douleur en diamant. Julien et moi échangeâmes un regard. Un pacte silencieux, le passé était un chapitre clos. Théo présenta les premières images de son film lors d'une avant-première informelle. La pièce s'assombrit. Et sur l'écran. Paris s'anima, la scène comme veine vitale. Les ponts comme seuil. Une scène me coupa le souffle au moi. Filmé à mon insu sur le pont des Arts. Le regard perdu. Puis riant avec Théo sous la pluie. Les applaudissements crépitèrent. Et Julien s'approcha après, c'est beau. Alex. Tu mérites ça. Son étreinte fut brève. Fraternelle. Et pour la première fois. Je ne sentis ni regret ni manque. Pourtant. Le destin aime les twists. Une semaine plus tard. Père à plat. Sa voix. Rauque d'émotions contenues, Alex. J'ai vu Élise. Elle m'a montré des photos de ton ami. Un silence pesant. Viens dîner. Seul. Je m'y rendis. Le ventre noué. Dans la maison de Neuilly où j'avais grandi. Père était assis au bureau. Un verre de cognac à la main. Les yeux rougis. J'ai été un idiot. Grognatait-il. Ta mère et moi. On a parlé. On veut comprendre. Les mots suivants furent maladroits aux questions sur Théo. Sur comment ça marche. Mais sincère. Je pleurais. Il aussi. Et pour la première fois. Nous nous embrassâmes comme des hommes. Pas comme père et fils. Mère. Plus tard. Envoya des cookies maison avec une note, amour à Théo. Le pardon n'était pas total. Mais c'était un pas. Théo, apprenant la nouvelle, organisa un pique-nique familial au bois de Boulogne, sandwich au jambon. Élise racontant des blagues pour détendre l'atmosphère. Père serra la main de Théo. Raide mais vrai, bienvenue. Fiston. La glace fondit. Goutte à goutte. Sous le soleil filtrant des chênes. Le festival Chéri Chéri approchait. Et l'excitation était palpable. Théo peaufinait les montages tard dans la nuit. Moi lui apportant du thé et des massages aux épaules. Si on gagne. Plaisantait-il. On s'offrira un voyage en Bretagne. Je rêvais déjà des falaises battues par les vents. De nos corps enlacés sur le sable gris. La nuit de la projection arriva. Étouffante doux. La salle du forum des Halles grouillait de monde, activistes. Star underground. Amis. Quand Renaissance inattendue défila. Le silence fut religieux. Brisé par des sanglots et des acclamations. Le prix du jury, une statuette kitsch et une vague de flash. Sur scène. Théo bafouilla un discours, ce film est pour tous ceux qui se sentent brisés. L'amour reconstruit. Je l'embrassai devant la foule. Un baiser victorieux. Et Julien. Dans les coulisses. Leva son verre, à la Renaissance. L'automne peignit Paris en ocre héros.
Les feuilles tourbillonnant comme des confettis mélancoliques sur les trottoirs. La victoire au festival propulsa Théo dans un tourbillon, interview pour Tétu. Invitation à des panels sur la visibilité trans. Moi. Je naviguais ma propre renaissance, promotion à l'ONG. Où je coordonnais des ateliers pour jeunes en questionnement. Leurs histoires miroirs des miennes. Tu inspires. Me dit un ado de 16 ans. Les yeux brillants. Et je crus. Enfin. En ma propre lumière. Julien et Lucas devinrent des amis réguliers. Un barbecue improvisé dans le jardin d'Élise. Au pied de la colline de Belleville. Où les grillades crépitaient et les bières coulaient. Julien me confia. À l'écart, voir ton bonheur. Ça guérit mes regrets. Lucas. Avec son humour teuton. Nous taquina sur nos amours français trop dramatiques. Rire partagé. Cicatrices exposées sans honte. Mais Lydie l'affronta sa plus grande épreuve. TOS hormones stabilisées. Un nouveau symptôme surgit, une fatigue écrasante. Des vertiges qui le faisaient chanceler lors de nos promenades vespérales au Luxembourg. C'est peut-être le stress. Minimisa-t-il. Mais je vis la peur dans ses yeux. Rendez-vous à l'hôpital Cochin, examen. IRM. Un diagnostic chuchoté a un effet secondaire rare. Gérable avec ajustement. Mais nécessitant une pause dans la transition. Et si je perds qui je suis, murmura-t-il dans la salle d'attente. Les murs blancs l'asphyxiant. Je le serrai fort. Le cœur cognant. Tu es Théo. Point. Le reste suit. Les semaines suivantes furent un balai de pilules et de visites, moi l'accompagnant en métro bondé. Lui filmant des vlogs discrets sur la transition. Pas un sprint. Élise nous inonda de bouquets sauvages. Père envoya un chèque anonyme pour les frais médicaux, son amour maladroit. Mais réel. Pour le remonter. J'organisai une surprise, un week-end à Giverny. Chez Monet. Les nénuphars flottant comme des rêves. Nous louâmes un bateau et glissâmes sur l'étang. Nos doigts entrelacés. Ici. Tout renaît chaque printemps. Dis-je. Et il sourit. Vrai. Lumineux. La nuit. Dans une chambre d'auberge aux poutres apparentes. Nous nous aimâmes doucement. Redécouvrant nos corps comme un territoire familier. De retour. Le film circula, projection à Lyon. Marseille. Même un festival à Berlin où Julien nous rejoignit. La foule ovationna. Et Théo. Sur scène. Parla de résilience, la renaissance n'est pas linéaire. C'est des chutes. Des bonds. Des mains tendues. Ces mots touchèrent des milliers. Et moi. Dans l'ombre. Je pleurais de fierté. Noël revint. D'où cette fois. Chez mes parents. La table déborda, dinde farcie. Bûche maison. Et Théo à ma droite. Accepté. Père leva son verre, à la famille. Sous toutes ses formes. Mère serra Théo dans ses bras. Murmurant, merci de l'aimer. Le pardon. Comme une neige apaisante. Couvrit les blessures. Le nouvel an. Sur les toits de Paris. Feu d'artifice éclatant au-dessus de la cathédrale. Théo mit un genou à terre, pas de bague. Mais une clé USB gravée de nos vidéos. Mariage queer. Style nous? Je dis oui. Et la ville hurla avec nous. L'hiver céda à un printemps précoce.
Les parcs explosant en tulipes et crocus. Notre engagement fut discret, une cérémonie civile à la mairie du 11e. Entouré d'Élise en témoin radieuse. Julien et Lucas comme invités surprise. Pas de voile ni de smoking. Juste des chemises blanches et des fleurs sauvages piquées dans les cheveux de Théo. Je vous déclare unis, déclara la mère. Et nous signâmes. Nos mains tremblantes d'émotion. La lune de miel fut un road trip en van, clin d'œil à Julien l'aventurier vers la côte normande. Falaises abruptes. Marée montante. Nous campions sur des plages désertes. Cuisinant des moules au feu de bois. Ici, je me sens entier, dit Théo. Ses pieds dans le sable froid. Nos nuits étaient des symphonies, vagues rythmant nos étreintes. Étoiles témoins de nos vœux. De retour, la vie s'accéléra. Théo lança une web-série sur les identités fluides. Moi étendis l'ONG à des partenariats avec des écoles. Père. En retraite. S'impliqua, dons anonymes. Puis conférence maladroite sur l'ouverture d'esprit. Mère tricotait des écharpes arc-en-ciel pour les amis d'Alex. Un nuage passa, Julien appela. Voix brisée. Lucas l'avait quitté. Invoquant la distance émotionnelle. C'est idiot, rit-il amèrement lors de notre café rive gauche. Mais ça fait mal. Nous parlâmes des heures. Et je vis l'homme derrière le mythe vulnérable. Humain. Tu m'as appris ça aussi. Dis-je. À guérir sans haïr. Il hocha la tête. Et nous trinquâmes à l'amitié. Théo santé se stabilisa. Les vertiges relégués à des souvenirs. Son prochain projet, un docu sur les ex qui transforment. Avec ton accord, demanda-t-il. Espiègle. J'acquiesçai. Et les interviews commencèrent nos rires filmés. Nos larmes essuyées. L'été culmina en festival, Cannes des Outcasts. Un événement queer underground. Renaissance remporta un prix international. Et sur la croisette. Sous les palmiers. Théo dédia, à Alex. Mon catalyseur. La presse s'emballa. Et soudain. Nous étions le couple inspirant de Paris. Pourtant. La kermesse Vrai-Vin en septembre, une manif géante pour les droits trans. Place de la Concorde. La foule scandait. Les flics chargeaient. Et Théo, caméra au point, fut bousculé. Je le vis tomber. Le cœur s'arrêtant. Théo hurlai-je. Le relevant au milieu du chaos. Une entaille au front. Du sang coulant. Mais ses yeux vifs, je vais bien. Film ça, c'est l'histoire qui compte. À l'hôpital. Pansement et câlin. Nous rions du ridicule. Ma renaissance inclut les bleus. Plaisanta-t-il. Et dans la chambre stérile. Sous les néons blafards. Je sus, c'était pour toujours. L'automne approfondit ses teintes. Et avec lui. Notre routine s'enrichit, cours de cuisine chez un chef queer du Marais. Où Théo excellait en sauce. Moi en catastrophe comique, randonnée dans la forêt de Fontainebleau. Sac à dos chargé de pique-niques et de baisers volés. Julien rebondit. Trouvant un équilibre solo. Voyageant pour son art. L'ex est un prof. Pas un pilier. M'écrivit-il d'Espagne. Élise annonça sa grossesse à adoption avec sa compagne. Et nous devînmes oncles putatifs. Décorant une chambre d'enfant en thème arc-en-ciel. Père.
grand-père en herbe. S'adoucit, la famille s'agrandit. 1. Sa main sur mon épaule fut un trésor. TOS web-série explosa, millions de vues. Invitation TV. Lors d'un talk show sur France 5. Il parla de nous, Alex m'a appris que l'amour est un miroir, il reflète ta meilleure version. Le public applaudit. Et à la maison. Je l'embrassai fougueusement, mon héros. Un Noël enneigé. Chez parents, d'Inde. Chant. Et Théo racontant des contes bretons. Père rit même à une blague transgenre. La guérison. Lente. Mais réelle. Printemps, notre premier anniversaire. Dîner aux chandelles sur une péniche. La scène témoin. À nous. Trinquâmes-nous. Et les mots vinrent, projet d'enfant. Peut-être. Via GPA ou adoption. Une famille queer. Sourit Théo. Été torride, festival à Deauville. Projection en plein air. Julien nous rejoignit. Et tard dans la nuit. Sur la plage. Nous parlâmes de tout. Merci pour le monde nouveau. Dis-je. Il serra mon épaule, c'est toi qui l'as conquis. Hiver doux, TOS santé au top. Nouveau film en gestation. Moi. Conférencier invité. Partageant notre odyssée. La boucle se ferma un soir de printemps. Sur le pont des Arts là où tout avait basculé. Pas de cadenas. Mais un vœu chuchoté, éternel. Paris scintilla. Complice. Les saisons tournèrent. Et notre amour s'enracina comme un vieux chêne, solide. Ombragé de souvenirs doux amers. Théo acheva son docu sur les ex. Une ode poétique où Julien apparut en caméo aux voix off bienveillantes, les ruptures sont des naissances déguisées. La première à la Cinémathèque française fut émouvante, larmes. Rire. Et un after-party où Élise dansa jusqu'à l'aube. Son ventre arrondi chaloupant. Père surpris en s'inscrivant à un groupe de soutien parental LGBTQ+, pour mieux comprendre. Grognatait-il. Ses progrès, questions curieuses sur les pronoms. Invitation à des expos. Mère. Plus expressive. Cousi un kilt arc-en-ciel pour notre lit. Julien trouva l'amour à nouveau un Parisien discret. Galeriste et nous double datam, dîners animés rue du Faubourg Saint-Honoré. Où les histoires s'entremêlaient comme des vignes. L'été nous porta en Bretagne, mariage symbolique sur les falaises de Ploumanacache. Élise officiant avec humour. Vague applaudissant. Goéland témoin. Pour toujours. Jurâmes-nous. Anneau en galets gravés. Automne, naissance du bébé d'Élise. Une petite loup aux yeux curieux. Nous devînmes tonton Gaga. Berceuse queer en su. Hiver festif, Noël multigénérationnel. Avec toast à l'acceptation. Printemps, Théo enceinte d'idées. Mois de projets familiaux. Un voyage en Italie. Amour sous le soleil toscan. Été, festival triomphal. Prix pour le docu. Notre vie, un tapestry de couleurs. Tissé de rupture et renaissance. Année filant comme la Seine. Nous construisîmes, adoption d'un garçon de 5 ans. Milo. Aux boucles noires et aux rires contagieux. Éducation queer. Livres arc-en-ciel sur les étagères. Julien devint parrain. Voyage partagé en Provence. Élisès famille grandit. Père grand-papa gâteau. TOS carrière, Oscar Indy. Conférence mondiale. Moi, directeur ONG.
Plaidant pour l'inclusion. Vieillissant gracieusement, cheveux grisonnants. Rides de joie. Un soir, sur notre balcon surplombant Paris. Milo endormi. Théo murmura, ton ex nous a offert ça. Je souris, et toi? L'infini. La renaissance. Éternelle.